Sungai Sedek, Tuai Rumah Okey guys, ah. Ini dia. Kita baru sampai ke desa Sungai Abau, Telaga Kuma Pegari guys. Kita baru sampai. Kita nak tengok ke bawah. Kati pai. Kan kitai meda ya. Aram aram. Okey guys, ha, ni dia. Boleh mandi sida ditu? Boleh. Boleh mandi ditu? Boleh. Oh. Okey guys, kita baru sampai kat sini. Ha. Siapa nak mandi boleh mandi sini guys. Bisi engkel bebek udah nyadi wisata apa. Oh nama Eh? Ada tempat panjat atas ni guys. Ada pokok ara ke atas. Oh, pokok kayu. Okey guys, ha, ni sungai dia. Cantik sungai dia ni. Ni uh, siapa nama ni boleh mandi kat sini guys. Okey guys. Ni ada tepi jalan je. Ha, boleh mandi kat sini. Hmm. Telaga Kumang. Oh, panggil sini Telaga Kumang. Ha, boleh mandi kat sini guys. Ikut ya. Cerita kurang itu ikut ya pas sungai Kapuas dia. Kepala aja. Ini dia kepala dia. Kepala napau. Dan ternyata orang berdarah yang ada di sini yang berdarah. Ini orang makai semua nama sudah itu. Itu nur yang nyemai nyemai anu kepala ya nyemai ya. Ha. Bukit tu nota. Okey guys, ah sekarang ni kita berada di Bukit Genting Lanjak. Ah ni. Bukit tinggi ni. Okay guys, kita Bukit Genting Lanjak. Malaysia. Sibu. Empu, pama tu. Pama bukit tu. Kita naik bukit guys. Aduh. ya, naik bukit kita. Oh ya, tak minta gambar kita. Au au. ya ya. Ambil gambar oh. Okey, tunggu. Orang kepedasan nak nemu utai, kudu sesalah jaku bercakap. Maya udah terjadi itu, au. Anak tu dicoba-coba. Tu tunggu peringatan ke apa? Tugu mengenang bawa tu tinggi lah. Oh. Tinggi bukit tu itu bersejarah lah bukit tu gini lanyak tu deh. Oh. Mayuh terjadi terjadi terjadi. Ha. Untuk mengingat bahwa tu adalah tempat yang istimewa lah Oh. gitu. Bukit paling tinggi. Sedangkan jauh udah disungkur lagi pun lagi tinggi Oh, bukit tinggi. Ha. Tu udah jalan lama atau bekal jalan lama megang tu. Atas tu. Oh, suba. Oh, jalan lama tu. Oh, jalan megang tu tu kia. Oh, Hidup bulu kena. tolak baru. Okey guys. Hmm. Ha ni. Ini jalan lama tu semua guys. Ni berapa kali dia orang buat ni? Ha, Oh, dari lama atas dari atas ni sampai ke bawah sana, ha, jalan bawah sana. Nyen bekal serata itu dah. Ha ni. Nyen bekal serata bukit jalan Oh. semua jalan lon semua. Tengok Ya, tu bukit ni, ada warna rata yang semua. ada warna kuning tu. Hmm, rata Ha. nak jalan lon tu semua. Warna kuning tu ah, sampai paras ni. Tapi sekarang dah turun bawah. Lunsur, lunsur, lunsur. Tinggi ni, memang tinggi bukit ni. Nah, di atas tu. Okey guys, kita nak tengok tengok atas. Apa udah dikit tadi apa? Namanya? Udah dikit apa tadi udah ya. Udah. Dah eh nuhun kau. Apa amat paman tu? Apa apa? Puluh tiga ya tu. Nak tebas sampai tebas tidak ya. Biasa tu bisa. Tu bisa bisa orang Mersi ya lah. Hmm. Ini danau Setaruh. Okay, guys. Ya punya. Ya nya. Okey guys. Aduh, kita mau sampai. Naik ke atas. Eh, udah dikit. Kunyin. Ada sikat. Nyin danau ah. Naik ke lelinang ini danau guys. Ah. Itu danau guys. Jauh. Udah mulai pasang kemari kemarau. Tapi kemarau Ah, kemarau tu. baka padang gurun peda nya. Nya. Ah, okey guys, ah, tu danau. Ah, danau tu. Tu sekali nyala nya apo sebeldi dua beldi. Nyala tepi tebing nyala. Ah, musim saya tu nya nak guna orang ikan. Tu Ikan tu besar, ikan pada. padi semua lah, mayuh. Nya luji ke ukai? Ha? Danau nya luji ukai. Ai hirup ya. Boleh hirup ya. Boleh ke hirup. Danau tumpangan tu. Nya alami. Oh, Iya, asal. Oh, iya memang menopang air Kapuas seluruh Kapuas ke Kalimantan tu ya Okey, menopang. ni asal ke. Danau ni asal ni. Ah, semula jadi. Kata gagaknya. Danau semula jadi eh. Gak ya jadi taman nasional gitu. Oh. Taman Nasional Danau Sentarum namanya. Sentarum. Danau Sentarum. Dito paling Ah, mayuh tu Danau ikan Sentarum. jenis paling mayuh buat dunia. Tumbuhan paling mayuh buat dunia dito. Oh, macam-macam jenis Ah, ah. kita boleh boleh Google ba Google guys buka kita Ah. medak ya. Okey lagi kita bedak yang nak drone. Okey. Aduh. Semua sport sport kita apa? Oh. Alah mana lah bapai. Alah. Punya segar Hmm, sampai dah tanya Rajuna dia. Jadi dia ba Danau Sentarum bisa bisa sitik pulau Pulau Melayu. Ah, Pulau Melayunya oleh terapung ya. Oleh terapung ketika banjir, orang bukan banjir ya oleh teranggap dari. Bisa penelitian kami ke sekolah sebab nya bakal mangkuk deh laban flora dengan fauna sebab ada tumbuhan teh mati-matinya jadi bakal penyerap air. Maya kemarau ya bisa bisa menyerap air. Maya ya banjir ya oleh terangkat pulau ini. Nah, dia bakal mangkuk dia. Kita boleh malam dia sebenarnya. Bisa villa ya digagak orang dia. Bisa sila ya. Bisa Nur dia Nur. Oh. Bakal namanya, bakal homestay lah dia. Homestay lah nya. Ah. Hmm. Tapi karena kita dari waktu next time kita boleh Ah. ketemu baru di ya. Okey. Ke pelancong hari Okey. Hong Kong ni. Ya sigat. Oh. Boy. Saja umur. Itu kita kemana selain tahu itu. Kita bisa dipilih. Karena ada sampai. Mana ini apa mana ya? Pakai mana-mana. Keri yang ke. Jari. Kita akan orang lagi tadi tanya. Kita tu kita lagi orang makanan banyak. Nah, boleh ya ya. Satu gigi lagi. Ane mana kebuka deh. Eh, ane mana ini malu deh. Eh, Lama, jauh tuai suka. Kira Tak. madek dak anak Malam dia tu. anak anak ngadannya madek dek ini Anak ngadan apa kami? ngadan apa kita Ah, ngadan akek kami. Okey. ah. ngadan apa Ya, Kan ibu, anak ibu kita nya anak ya. Jantannya apa kami? Ya, ya mesin anak kita. Eh, salam deh bebejako. Ngambil dia nemu mesin. Amat. Mesin sumeh kami. Au. Anak ngadan. Au. Pada pada ya ni siapa kini Anak aku tusut ya. anak madek anak madek dek, pia anak madek Au. untak mana madek Aku ngadan. tu anak menyadek. Anak utanya aku tu anak ucok ngadan. Au cok ngadan. Anak jantan. Au. Oh, anak Jantan ngoi nai kami nya diri menyadek. Ini Ah. jantan beranak ke. Sira Juni, Sira Atan, aku tu. Sipan tuan beranak. Apa yang meletup, apa yang kami nitar. Oh. Di kota. Ya, ya temu de pemadek turun sida ngadan sida untam ya. Oh. Ngadan seuntam. Din kubur untam bul kanyau dia nak Ba, ya. untam. Din kubur. Au mama. Ya tu nya kade anak. Anak Nitar. anak ni kade anak ni kar. Au. Sebut ke dek nak mohon hudin nemu yan. Kita tajak ke nemu. Ngamai aku yang kaya kat nemu ai kita lah nunggu Wow. dia kita ya. Au, nya, dia nya tanya dari luar ruang. Jantan tu dengar tadi dengar. Ya, dia tu jaya pemiak tu aja. Oh. Dia tak mau dia cuba kami orang malam ngawang pulang rumah tu. Oh. Ni, mi dia pindah dia pindah kian, ke pindah kuli tu cuba aja. Oh. Apa yang dia yang kuli yang main sini dia. Ya, main tu ada apa aku. Ai, dia kasih. Tok tok ke kini dia tu deh. Dekat kumai. Kumai. Mai. Nyamai udah bertemu Ah. tu malam tu. Bertemu di atas jambatan. Mau. Oh, jambatan sungai. Aku, aku Mana perahu ya nganyuak ke untam parai ke semua. Amat. akek kami saya jantan tam, angkat dari bilik kami ni. Ya, ya, Saya amat. ngadan angkat dari bilik. kami. Betul tu dia jantan dia tu. Nadai nadai. Dia Jantan nadai. mu bukan nak bedau tapi anyu berobat ke Malaysia kian. Au. Pengkeliling luar. Au au au. Nganyong anak dia sepat. Au. Tan. Au. Nike, maya. Malam tu kita tu ke pulai dah dua malam dah itu. Malam lagi malam ba banyak dia. Ya, mana dia nyamai kuari. Kuari kurang itu kerangan. Oh, kerangan. Ila meludi hari ila. Oh. Kalian kalian nanya aja itu. Aku nganyong kita Ni. dulu kanyau. Ke rumah panyai Ni panyai punya 28 pintu. Bini Oh. jantan pulang ke gerai. Merahuknya. Nadai kena perahu aku manyong kulu kanyau. Kerangan. Okey hama. Ila ila dia ke ibu atau siapa tak kela. Hama di sini kenya. Kerangan ulu. Kerangan kurang. Bulang udah nadai. Lama. Kerangan bunuh. Bini jantan. Ni jalai ya. Kulu kin. Nemu. Rumah lama Iban. Ada barau. Ya, bisi urang dulu Nadai dia. barau nya agi tunggal apai aku. Oh. Kami sebenarnya Bapak agi hidup. gulang tu kurang. Menyadi kami enggau gulang. Oh, agi hidup ya. Tang meh tadi malam Barau. bercerita jadi enggau apai kami nya nyemali. Dintu suba suai sida pulai kitu. Agi hidup ya. Apai ku nadai nya parai. Barau. Au. Barau parai nitar parai gulang su nitar nya ku madah ke deh. Nama nya anak nitar gulang nya. Tanah anak nya. Tanah anak ya. Au. Jadi enggau jantan. Au, au. Jantan apai kami. Seduai tunggal dihit madi. Au. Okey tu ulih ngambi kami tu. Amat. Ngiga mesti tu kita kita nengke bala. Jadi ada meri nemu. Siko anak untam anak dulu sebab bini dia baliah. Au. Tukau. Tukau tukau. Au. Tukau. Agi ke bini dia baliah dia. Agi nemu baru empai lama kita ngambi pemai. Ne. Bendai sige bai Nya. tawak sige bai. Anak-anak barau mengau jadinya timahnya. Au. Bini tu Pada Pulang. gulang bini. Bulan. Gulang tu bini jantan. Au. Timahnya bini. Jadi buah julau. Ni amat. Bukai bukai mesti bala. Jumpa saudara guys. Au, timah jadi Ha, ngurus saudara. Keke. Nangan menilai saya berbini. Tukau. Tukau. Dia keren. Oh, Bukan yang lala. Siapa? Jumpa kat jambatan Sungai Kanyau guys. Bujang siapa nama? Bujang, ya. Bujang. Ni Sungai Kanyau ni. Agak bujang. Sayat sayat. Au, Sayat ah, sayat betul. Ingat aku ingat ngapa kami. Kak pai kita berbalang kaya kami berbalang atau? Au au. Kita bala tu. Nya inai Inai ku. menade inai nya laki ini jabang. Oh, ini jawab dia. Inai dia nya ngak siapa nya? Sayat sayat para Nyai. tayo suba. Ni. Kau nyeru kai jang. Oh, amat. Mati ke balang. Eh, rumah panjang nama kulu kentar eh? Rumah panjai kerengan bunuhan. Kerangan Bunuan. Ini rumah Oh. Madang tu asal Au, nya. nya. Orang Madang. Berapa pintu? 2 30 38 pintu. Au. Ah, nama kian Merau ke nama? Merau getuk kian. Oh, kulu kian. Au. Sida era sidanya Merau ke? Merau meh. Oh. Boleh. Berapa jam kian? Benar ya. Nah, ah, sejam lebih sih. Oh, jauh. Ni kita kena. Oh, lihat ini lah. Nanti Nanti- bukai bukai bala kita. Oh, nanti ilak kami pulai Inai eh dia nya. pulai ganti. Inai, menyadi inai dia belaki tau. Jadi Au. apa jamau? Apa kami jamau? Jangan.